ke puncak Lumindai. Ya kan? Keciknya awak kapai berkemah yo pa mak Josia jo dajon. Dajon kau laki-laki atau berusi? Laki-laki. Apa dosi kapai berkemah jo laki-laki ke tempat nalangang? Kecik induknya, pailah nak. Dari dingin bau tarason gayo. Tapi konya datang lo kayaknya. Ya, awak boleh pai berkemah dia mak. Kama keladang padi deke Indarua. Ya kan? Jo siapa mahasiswa, kalau jo mahasiswa bersama-sama jo dosen boleh. Itu ada dosen pembimbing. Itu dalam rangka kegiatan sekolah. Kalau siswa ada guru pendidik. Tapi kalau kamu saja bujang jo gadis, masih di SMA kelas 3 jo kelas 2, durian kalau babau joan timun